Kei te whakahau Te Rūnanga o Rāpaki ki Te Waipounamu i te uepū o Te Whakaraupō kia mutu tā rātou tuku para ki roto i te moana o Whakaraupō. Kua whakatū rāhui Te Rūnanga o Rāpaki ki runga i te moana o Te Whakaraupō mō te toru marama e tū mai nei. Kei te āwangawanga te iwi kāinga ki ngā otaota me ngā para e whiua ana e te tangata ki roto i te moana whai muri iho i te rū whenua i Ōtautahi. Kei te tautokohia ake te rāhui nei e Te Papa Atawhai.